eọ bwe en tōpakḷọk iien in ad im kōjeraaṃṃane. Ak ro ren baanuune jāni. Jouj aolep jillọk im kōḷmānḷọkjeṇ kiiō ñan ad jar. Jouj jar kiiō. Kōmij kūr ñan eok Anij, āinwōt bwe kwōj jinoin kab jeṃḷọkin men otemjej. Kwe eo kwōj unin jeḷāḷọkjeṇ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn wiik in an Alele bwe ekar aorōk ñan aelōñ kein am. Eḷaptata kōmij specialize kaṃṃoolol in an rainin kōn ra eo an education ak jeḷāḷọkjeṇ ilo aelōñ kein, bwe emaroñ in bōk rainin ñan kōmeḷeḷeiki make, ñan kōm eo kōmij kōttōpar jeḷāḷọkjeṇ ilo aelōñ kein ilo tōre in. Jar im kajjitōk bwe kwōn jipañ kōm kwaḷọk jeḷāḷọkjeṇ in ilo ṃanit ko am, bwe kōm maroñ bōk kapeel jān ro jet ilo iaḷ in bōk degree men ko jet, ak ewōr juon jeḷā ko an letok ilōñḷọk jeḷā in bwe kōmin jeḷā kautiej er. Men eo aolepen jeḷā rej pedped ioon e. Eḷaññe ewōr jeḷā kōm ar bōk jān bok, ej supplementary kab component in jeḷāḷọkjeṇ in eo kōmij lale doon kab kōjparok doon ekkar ñan ṃanit ko am. Eḷap am kaṃṃoolol eok Irooj kōn irooj ro kwaar letok jeḷā in ilo er bwe ren letok ñan kōm ṃanit eo enaaj dāpij im pedped jeḷāḷọkjeṇ in kōmij ekkejaak ioon rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kiiō kōn aolep ri-jerbal rein an education ilo iaḷ in ministry eo an education ñan aelōñ kein am ilo jabdewōt iaḷ in kōttōpar. Kōm jeḷā ke ewōr aer experimental project im rej pilot rainin ñan aelōñ kein am ikijjien jeḷāḷọkjeṇ. Kōmij jar im kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep jerbal kein an ri-jerbal rein am ro rej lolorjake jeḷāḷọkjeṇ bwe aelōñ kein en mour kake ilo tōre in aolep laḷ ej kōttōpar. Men otemjej ilo rainin eḷaññe ewōr men eṇ ear pojak ikijjien kōppojak, kōmij aje wōj ñan rainin ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn jipañ kajjojo iaan ilo am kōḷmānḷọkjeṇ wiik in kōm naaj etale lowaan im lale ia eo kōm pād ie ikijjien jeḷāḷọkjeṇ in an rainin. Men otemjej kōmij aje wōj ilo kajoor im maroñ am ilo etan Kraist Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Kajjitōk bwe jouj im jutak ippān doon im jen etal ñan ṇe ij kwaḷọk. Kajjitōk pād Leander, ñe kwōpād jeraaṃṃan kwōn wōnṃaantak im tōl kōj ilo ajin ad. Kajjitōk ippān Nitel im aolepen jar kaṇe eo kōjeañ ej bōk doon rainin bwe koṃ wōnṃaantak bwe jej jiṃor kōn al in ad. Jorbi, Alton im Lole, Danny im Emika, ṃōkaj ñan Ian. Barāinwōt ikōṇaan lo tōre in ikōṇaan leḷọk naan in kile im kautiej ñan aolep ro raar kobatok. Ro me rej jab maroñ kobatok bōtaab renaaj lale program in ejjab ilo TV wōt ak ilo barāinwōt ilo naaj kwaḷọk ilo radio. Ij kobatok minister eo an jikin jeḷāḷọkjeṇ, āinwōt ke ejjab maroñ pād ilo kōttarḷọk in kōn an pād ilo Nitijeḷā. Im lewōj naan in karuwainene ñan aolep ro me rej kobatok ilo tōre in im roñjake program in. Naan ko an minister eo renaaj bōlen waḷọk ilo an LIRA program eo tokālik, iien eo enaaj dedeḷọk an kweilọk Nitijeḷā. Bōtaab ilo tōre in eḷap aō buñbūruō im eḷap aō utiej kōn an maroñ itok im bōk jikin ilo an kōpeḷḷọk program in an jikin jeḷāḷọkjeṇ, im ejjab jikin jeḷāḷọkjeṇ ak ilo ad jino program in an Lutōk Kōbbōn Alele ilo iiō in me 1990. Āinwōt an kar waḷọk iṃaan, unin tōl eo an iiō in ej Jej Bōk ñan Wōn. Unin tōl in eḷap an aorōk, eḷaptata ñan jikin jeḷāḷọkjeṇ. Kōnke ilo ṃool ej unin tōl eo an jikin jeḷāḷọkjeṇ in, kōnke eḷaññe jej jab katakin ajri ro, jenaaj bōk ñan wōn? Kōn men in, ilo ad ḷōmṇak, im ilo ad kōṃṃane program ko ad, im ilo ad mour jān raan ñan raan, kajjitōk eo in bwe en pād aorōk in ilo jeḷāḷọkjeṇ ippān kajjojo iaadwōj. Eḷaptata jinen im jemān ajri ro kajjojo. Kōnke aorōk in jeḷāḷọkjeṇ eḷap an eḷap tokjān ñan kōj ñan ilju eo an. Ilo seal eo an government in ad, ewōr juon unin tōl eo me ej ba jepelpel in keiju kāān. Im jepelpel in keiju kāān enañin ejja wāween nemāme in jej bōk ñan wōn. Kōnke ṃool enaaj jako ro rerūtto, im ri-tōl ro ad, im ro me rej lo juraake ṃanit kein ad ilo tōre in, im tōre ko ḷọk iṃaan, im enaaj wanlōñtak ro jet. Ak jen jab bōjrak ijin im ba, enaaj wōr wōt enaaj wanlōñtak, kōnke jej aikuj in wōnṃaanḷọk wōt jān ijin, kōnke wāween mour raan kein, im wāween mour ilo iljuṃṃen, enaaj juon wāween mour eo me eḷap an pen. Im ej juon wāween mour eo me enaaj kōṃṃan bwe kōjwōj eḷaptata ro me rej jodikdik ilo tōre in, enaaj er ro me renaaj kanooj in kate er ilo aer pālto pāltak im kajjioñ kōpool wāween ko me rej waḷọk, ejjab lowaan Ṃajeḷ in wōt ak ilo peḷaakin laḷ in. Kōn men in ilo an kōṃṃan program ko an education ak jikin jeḷāḷọkjeṇ, ejjab ilo elementary, ejjab ilo high school ko wōt, ak barāinwōt ilo ijoko me rej katak ko, jikin katak ko relōñḷọk ak reḷapḷọk, ikijjien college im men kein. Jenaaj kajjioñ in kajjitōk bwe koṃwin kanooj in roñjake im alwōji pojak ko an jar kein ilo an naaj kōṃṃan, ejjab ilo rainin wōt ak barāinwōt ilo raan in Bōḷaide im enaaj kōṃṃan kajjimḷọk eo ilo an naaj kōjeṃḷọk, ak ilo an naaj kōjeṃḷọk Lutōk Kōbbōn Alele ilo iiō in. Kōn men in, ijellọkin naan ko me renaaj bar itok tokālik, jekōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep ro me rej kobatok, im aolep ajri ro me renaaj bōk kuṇaer, im eḷaptata barāinwōt rūkaki ro me rej lolojaake er ilo tōre in. Ñan aolep barāinwōt jikuuḷ ko ilo kajjojo ilo peḷaakin Ṃajeḷ in im rej barāinwōt eṃōj ri-eḷọk im rejeñḷọk er bwe ren bōk kuṇaer ilo bar wiik in ak eḷaptata ilo rainin, jibboñōn Wōnje in. Jej barāinwōt leḷọk naan in kōjeraaṃṃan im naan in rie im rōjañ ñan er bwe ren jouj im wōnṃaanḷọk ilo ijo kuṇaer. Koṃ kanooj in eṃṃool, im jenaaj wōnṃaanḷọk jino iien in ad kiiō. Eṃṃool. Kaṃṃoolol secretary eo. Kiiō ña ikōṇaan kile im kautiej Lamton Marlan eo im enaaj bōktok jidik naan eo ikijjien ṃanit. Mister Lamton Marlan. Eṃṃool Tuko. Naan in kautiej ñan ri-utiej ro ad, ro me raar join ippād rainin, ak itok ippād. Secretary in an Education, koṃwōj aolep, kab ro rej roñjake program in ad rainin. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, kwaḷọk jidik ikijjien ṃanit. Kōn an Ikōṇaan kwaḷọk jet kōjjeḷā ko rej itok jān lowaan iṃwe. Ke elōñ otemlōñ men ko rekanooj in ṃōḷo rej pād lowaan ṃwe. Im kanooj in ruwainene im tok im lale. Ebar āinwōt wōr jet men ko rej jeplōklōk iuṃwin kōdōn kaṇe. Im kanooj in ruwainene ñan ami lale. Im jān tōl eo an ṃwiin, rekōṇaan kakememej kōjerbal ro ilowaan ṃwe. Bwe ejjab nana eḷaññe renaaj roñjake al kein, lale program kein, ak ren jab meḷọkḷọk in lale kii kaṇ rej jipedi bwe en jab wōr short ilo rainin eḷap ilo nabōjan Gibson in. Ikijjien ṃanit, ikōṇaan kobaḷọk ilo aolepen meḷeḷe ko raar waḷọk jān raan in Ṃande eo, jaar roñ kaki, jaar loi, im eḷaptata meḷeḷe ko raar waḷọk ilo tōre rein float ṇe an jikin jeḷāḷọkjeṇ ad ilo aelōñ kein. Kanooj in lōñ meḷeḷe ko raar waḷọk ie ejjab ikijjien naan wōt, ak ikijjien men in eddek, men in jerbal, im aolep men. Jej leḷọk kaṃṃoolol ñan ro raar bōktok bōktak float ṇe. Meñe ear make ad jenoḷọk ilo an iaḷ ṇe. Ak jej kaṃṃoolol wa ko raar jab maroñ in ḷe iṃaan, raar kōtḷọk bwe en ḷe im kwaḷọk aiboojoj an rainin. Rainin ej bōktok peḷḷọk eo an wiik in ad wōj, ikijjien lutōk kobban Alele. Im jān kar secretary ṇe kwaḷọk unin tōl an wiik in, jej bōk ñan wōn. Naan in ej naan in tariṇae, bwe jen jab pād wōt tariṇae, jab wōt men eo enaaj itōn rurupe ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in, ak ren eḷḷapḷọk. Āinwōt ad kile ke ṃanit ad ej ad kabodān jidik. Ewōr ṃōttan ṃantin Jāmne ie, āinwōt ke Jāmne ear pād ilo aelōñ kein etto. Ewōr ṃantin Japan ie, im eḷaptata ewōr ṃantin Amerika ie. Ekkā ad roñjake, eḷaññe ej wōr kōjjeḷā jān jikin ājmour ad, rej ba im kōjjeḷā in ej itok jān jikin ājmour ad, ej pād ilo Mājro. Ak ta in Mājro? Mājro. Ekanooj in lōñ kōjjeḷā ko jej roñjake im rej waḷọk jān R&D. Rej itok jān jikin kweilọk ko ad eḷap ilo Ṃajeḷ in, ej pād ilo, ejja Mājro wōt. Ak lukkuun etan aelōñ in ej Mājro. Im ñan ukōttok bwe jen jab pālele, ak jen eṃṃajeḷjeḷ. Ekwe eḷaññe ewōr naan ko im rej, ejjab kajin in ak jej bōk tok bwe jen kōjerbali kōn ke ejjeḷọk ilo kajin in. Ñe baj waanjoñak, jen jab ba, ekwe koṃwin kwaḷọk spoon im plate kaṇe ad bwe jen ṃōñā. Ak koṃwin kwaḷọk jibuun im plate kaṇe. Kajjioñ in wōttok Amerika kaṇe bwe ren eṃṃajeḷjeḷ. Jej bōk ñan wōn ke jemake. Ilo 1971, bōlen 8 eo ke, ekar wōr juon referendum an aelōñ kein eo im jaar kajjioñ bwe jen jenolọk jān jikin ko jet ilo Micronesia in. Ta unin ad jenolọk? Kōn ke jen kōjparoki ṃanit ko ad, im jab itōn bōktok ṃanit ko jān likin. Ilo 1982 men eo, jaar kōṃṃane juon ad referendum, ejjab referendum, ak jaar kōṃṃane jeṃjerā eo ad ikijjien Amerika, Compact of Free Association. Ilowaan compact in, eḷapḷọk ad maroñ ie. Maroñ ñan pukpukot, maroñ ñan kāālōt, maroñ ñan jerbale, im maroñ ñan mour kake. kakōtḷọk aer kein bwe jen jeḷọk jān laḷ ko jet ilo peḷaakin aelōñ kein ak laḷ in, bwe jen kōjparoki ṃanit ko ad. Ṇe ij jeḷā im jekōṇaan kar kōjenolọk rainin bwe jen kōjparoki ṃanit ko ad im kōjerbal aolepen wiik in ñan adwōj jake ke jabdewōt kakememej doon kōn ṃanit ko ad eo aorōk ier. Iban itōn kwaḷọk ta meḷeḷein ṃanit ñan kōjwōj bwe aolepen jeḷā. Bōtaab likjab in kōnnaan kein adwōj ilo rainin, jej tōmak bwe koṃ ajri raṇ, koṃ naaj rọọlḷọk im kajjitōk ippān rūtto ro ta meḷeḷein naan kein jaar roñjake rainin. Ak inaaj kwaḷọk jejjo jabōn kōnnaan ko an rūtto ro im rej kwaḷọk ikijjien ṃanit ko ad. Kein kajuon, eḷaññe jenaaj baj kōnnaan kōn naan kein ikijjien ṃanit, men in juon iaan men in jerbal ko ad ej enra. Men ṇe me rej kōṃṃane jān kimej bwe jen maroñ in doodi men ko kijeek ṇa ie. Ta meḷeḷein enra? Enra bwe kwōn lale rāra. Enra ṇe ejjab kanooj in ṃwilaḷ. Ej ad pejpej jidik bwe kōn ke kwōn ḷak bōk men ko ilowaan, ro ituruṃ rejeḷā ta ṇe kwōj bōk ilowaer. Kōn men in, ejjab juon wāween eo kwōmaroñ ṇooji men kaṇ ilowaan, ak ba aikuj in jake tok jaketok ñan ro rej pād ituruṃ bwe koṃ jen jiṃor kaki. Meḷeḷein enra, enra bwe kwōn lale rāra. Ejjab meḷeḷein enra bwe kwōn kōjerbal pilej ko im ḷak ṃōj letok tin foil ṇe im kalbubuki bwe kwōn jab jake tok jaketok. Bar juon jabōn kōnnaan ikijjien ṃanit ej kōnnaan in bwiddikdik maroñroñ. Bwiddikdik maroñroñ ej kaalikkar ke jabdewōt men eo edik ippaṃ, meñe edik. Eḷaññe kwōnaaj kobaiktok men ṇe edik ippaṃ, im inaaj kobaik baj ije edik ippa, ak rāra wōj, kōjwōj kobaik ijo ko reddik ippād wōj ippān doon, enaaj waḷọk juon wāween eo kanooj in ḷap. Ikijjien jeḷā ko ad, ekwe jenaaj bar itok ñan jet jabōn kōnnaan an rūtto ro ad. Juon ṇe rej ba, kajoor wōt wōr. Eban juon eṃṃakūt eo ekajoor, eḷaññe enaaj juon im ruo armej. Eḷaññe kōjwōj naaj jiṃor kake, jān dik ñan rūtto, jān eañ ñan rak, jān rear ñan kapilōñ, im jān lōñ ñan laḷ. Eḷaññe jenaaj koba ippān doon kōn aolepen kōttōpar kein, innām enaaj wōr tōprak ko rekanooj in eḷḷap. Bar juon jabōn kōnnaan an rūtto ro ad rej ba, etali ḷoñe. Ekwe bōlen kajin Ratak men in etali ḷoñe, ak ñan kōjeañ ri Radley, ekwe etallin ḷoñe. Eḷaññe koṃeañ lale ḷoñ ṇe, ej juon men in mour ekanooj in dik. Bōtaab eḷaññe ro jej aljeke juon toḷ in bok, renaaj etali ḷoñe jān raan ñan raan, jān boñ ñan boñ, ṃae iien eo etōprak men in ro jej kōttōpare. Ekwe jenaaj bōk ñan wōn? Laḷ in adeañ ejjab juon laḷ eo eḷap. Kōjwōj ilo aelōñ kein ejjab jet armej ro relōñ āinwōt laḷ ko reḷḷap. Ak āinwōt naan in jabōn kōnnaan kein an rūtto ro ad, ekwe ej eñin, rej kwaḷọk jeḷā im ṃanit ko ad. Bwe ṃanit ko ad ej pedped in mour ad wōj ilo aelōñ kein. Jej bōk ñan wōn? Koṃṃool Leander. Tōmak eḷap an jolōl ad meḷeḷe kōn ta ko im Leander ej kab ṃōj an kōmeḷeḷe kōn ta in ṃanit. Kiiō jeban baj pād wōt im roñjake naan ko ak kiiō jekōṇaan bwe jen roñjake ṃōk jejjo al ko jān kumi eo rej ba, ḷiḷi kumi, lukkuun ḷajiṃṃa. Rekar jab ele kein. Ej limama im ḷababa, leḷḷap im ḷaḷḷap. Kōn men in kōjwōj naaj jiṃor kake aolepen al kein ad wōj. Aolepen peḷḷọk iien in ad. kaḷoe ewōr juon kōjjeḷā jān eo ej bōk eddoin program in adeañ. Bwe jikuuḷ ko ren jino pojak bwe enaaj al eo de innām kōtḷọk ñan koṃ. Aliado kein ka, ejjab bwili wiik in, a ej bar bwili rainin. Bwili. Kōn men in ej bar wa. Jej bōk ñan wōn bar juon katten wa. Kaṃṃoolol ñan kumi eo an Libūbū Ṃajeḷ. Kwōle elōñ al ilo raan kaṇe tok jeta ak ejjab joñan aer naaj eṃṃan wōt an ri-armej ro rainin al. Im kajjitōk ippān ri-jikuuḷ ro bwe ren pojak dikdik wōt bwe kiiō ej tōpar laajrak eo an jikuuḷ ro kajjojo. Kwōn lōñ ṃōk wōt ilo laajrak in ad bwe kōjeḷā ke ejjab maroñ kōṃṃane ke ren ṃōñā bwe rej ajri jidikdik im rej kwōle kiiō. Jen leḷọk ñan Rita Elementary School. Ñan aolep ro kweilọk ro rainin, ewōr ad kaṃṃoolol Irooj kōn ke ear kōjenolọk juon raan ñan ad bōk jeḷāḷọkjeṇ kajin in ad im ṃanit in ad me ej pojak in jako. Ej ikijjien ewōr raan, ej ba raan jeḷāḷọkjeṇ ewōr pādik ko pādikin. Juon in pādik kōjatdikdik Rita Elementary School. Eṃōj ad roñjake ilo men in. Naan in raar kwaḷọk, ij jab bar kwaḷọk bwe ilo ami roñjake. Men eo ej ippān kajjioñ kōpeake ilo wāween lukkuun kake ñe ajri rein remaroñ. Im ajri ro rej pād jān second grade ilo Reed Hamlin School Section B, kab second grade ilo Reed Hamlin Section D barāinwōt. Jenaaj roñjake aer kōttōpar iien in. Eḷaḷọk iien in bwe ren kajjioñ ṃōk kōpeake ta in. Lukkuun ṃool otem ṃool. Mejān buuj ke jeluji ṃanit in ad, kōnke jeluji kajin in ad. Naan in kalimjeke, men ko jeluji kein, jeḷā ḷe kōṃṃan. Iọkwe koṃ iwōj, ña Amiba, etōr eṇ bwe in bōk ijo kōṇaō, bwe ej kab tōre eo in. Ekwe inaaj itok bwe in kwaḷọk juon iaan ṃōttan kapeel ko ad ilo aelōñ kein. Kapeel eo iar kōpoojetok eñin ej kōn maañ. Elōñ men ko tōprak er jān maañ in. Ak inaaj bōktok wōt juon iaer. Kiiō inaaj kwaḷọk kilen jerbale maañ in. Juon, iiak ettōrerein. Ruo, iiak erilepen. lelep eo jān armej, kōmeḷeḷeik ilo minit ko jet rej jeṃḷọk. Ke Alele ej iien men in aorōk ko an dij ko ad ilo aelōñ kein. Kōn men in, ilo kar raan ko ṃokta, rekōn ba, Alele, Alele in ad ilo dij ko ad. Ebar wōr juon Alele, rej ba, Naṃdik Alele eo. Naṃdik Alele eo ej an irooj ko ad jet ilo aelōñ kein. Jenaaj ḷak itok ñan rainin, ebar wōr juon Alele jemaroñ in ba, Kāpnek Alele eo. Kāpnek ijo men in aorōk ko an ṃaad eo in rej pād ie. Im jemaroñ in ba Kāpnek Alele eo rainin. Kiiō, ekōjkan aṃ kāpnek jake jebōl eo ñan aelōñ kein ad? Kwōj bōk ñan wōn? Kwōj bōk ñan wōn? Kwōj bōk ñan wōn? Ekōjkan an Alele, ekōjkan aṃ kāpnek jake jebōl eo ñan aelōñ kein ad? Kwōj bōk ñan wōn? Men in wōt koṃ kanooj in iọkwe koṃ. Jenaaj ba jañin jeṃḷọk an ri-Taramte School bōk kuṇaan, ej pād kōjatdikdik eo an jikin jeḷā eo aelōñ kein. Enaaj itok ñan bar juon group tokālik, jouj roñjake im kalimjek. Eñin pojak an kar kilaaj eo rūtto, kiiō jej itok ñan juon iaan kilaaj eo rej diktok ilo Arie. Im eñin koṃ ilo eṃṃaan, Jimmy E. Telñan Erāñ. Ekwe, kiiō pojak in roñjake. Jenaaj itok kiiō ñan ad roñjake jet iaan kapeel ko me ajri rein raar katak kaki. Inaaj kajjitōk ippāer jān wōn eo raar bōk jāne. Jān wōn ajri rein? Jān wōn? Okay, jouj im jutak kiiō. Eban jeban kōn naan eo ej waḷọk ñan armej ro me rej jouj im eṃōṇōṇō in jipañ armej. Eban jeban kōnnaan eo ej kwaḷọk kōn armej ro reṇe elej im eṃakoko in jipañ armej. Eban jeban kōnnaan eo ej kwaḷọk kōn wāween an eṃṃaan jerbal. Eban jeban kōnnaan eo ej kwaḷọk kōn wāween an kōrā jerbal. Bar juon ṃōk. Eban jeban kōnnaan eo ej kwaḷọk kōn eṃṃaan ak kōrā ro reṇe jaje ṃae jinen im jemān. Eban jeban kōnnaan eo ej kwaḷọk kōn eṃṃaan ak kōrā ro reṇe ṃae jinen im jemān. Eban maroñ eo epād ippān kōrā ro jined ilo iien an ḷōṃaro nejier tariṇae. Bar juon ṃōk. Eban maroñ eo epād ippān kōrā ro jined ilo iien an ḷōṃaro nejier kōṃṃan juon jerbal eo epen. Bar juon ṃōk. Eban kain eṃṃaan rateṇ me elipen im kajoor. Bar juon. Eban jeban kōnnaan eo ej kwaḷọk kōn iien rot ṇe ej iien mej. Bar juon ṃōk. Kiiō jenaaj itok ñan roro ko. Ewōr jilu kain ṃōñā ko me kōm ar kōpooji mejād. Āinwōt jekōn kañ ilo iien ko ṃokta. Raan kein jej ṃōñā pilak eo im raij. Ak iien ko ṃokta, ewōr jilu wōt kain ṃōñā ko kōm ar kōpooji tok. Juon. Ruo. Jilu. Okay. Etan naan eo jej kōjerbale ñan ni. Ta ko jej aikuji? Okay, kōpooj roro eo. Tallōñ. Ekōti. en maroñ in tōprak im āinwōt rainin, alikkar ilo iien in. Staff ro an, minister eo an education, minister eo kab secretary eo kab aolep chief ro, ro otemjej raar kweilọk ilo iien in, ro rej itok jān aelōñ ko ijin, kab ajri ro raar kobbaḷọk jān aolepen jikuuḷ ko, jān jikuuḷ ilo Uliga Public Elementary School. Im kōṇaan lewōj am naan in tōruwainene koṃ ñan ami naaj lale ijoko in ad waḷọk, ak enaaj waḷọk jān jikuuḷ eo ilo Uliga. Iuṃwin tōl im kōjparok an Principal Jordi kab aolep staff eo an. Katak ṇe an iien in, jej ar kobatok ñan e ñan ad tilbake kab illeḷọk kake ilo jibboñōn rainin, eñṇe ej ba, kwōj bōk ñan wōn ke kwōmake, ak jej bōk ñan wōn ke jemake. Ilo an unin katak ṇe an wiik in ekkar ñan lutōk kobban Alele in, ej kwaḷọk āinwōt in ke elutōk kobban Alele. Alele juon naan aorōk, juon naan ejjab waan ilo kajin ko ad. Alele ej ṃweiuk eo kab men eo ṃōn juon leḷḷap kab ḷōḷḷap ilo tōre eo etto, ekkar ñan ṃanit kab mour ko an armej ro etto. Motto in kab pojak in an jikuuḷ in ej kōnono āinwōt in. Ej ba, tōl emour. Kiiō jenaaj itok ñan lowaan Alele in im waḷọk ta eo tōl emour ej kōnono kake. Kab ta unin an waḷọk naan in tōl emour. Ta eo ej kwaḷọk. Juon wa, wa ṇe waan aujpitōḷ im ej bōktok bōktak ājmour ñan aelōñ ko ijin, koba armej ro ilo center in, rej maroñ waḷọk tōl emour. Im kiiō kajjitōk in, jej tok lale ta in tōl emour. Ilowaan Alele in, elōñ kain men ko rūtto ro kab leḷḷap ro im ḷōḷḷap ro raar kōpooji ṇa ilowaan Alele in. Im men eo jikuuḷ in ear pojak kake ñan kōnono, uno. Ilo raan eo etto, leḷḷap ro rekōn kanooj kōjparok Alele ko aer. Ijo Alele ko rekōn pād ie, ke aer pād ie, ilọk ñan ṃōko iṃweer. Kōn ke ilọk ñan ṃōko iṃweer aer rūtto rein, im enaaj jab ḷọk armej juju ro. Ekkar ñan ṃanit ko ad ilo aelōñ kein ad ilo etto. Kiiō ña inaaj kūr ñan kajjojo iaan ri-jikuuḷ ro raar pojak ñan aer juon illeḷọk kōn aolepen kobban Alele in, ekkar ñan ke tōl emour. Ilo iien in ña inaaj kūr ñan Christina bwe en tok in pojak ñan kwaḷọk ñan kōj ta eo kobban Alele eo an leḷḷap eo me ear epoktok im ear bōktok jān ikkar. Christina. Iọkwe koṃ aolep. Ij kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar maroñ in kobatok ippām ilo am lale program in. Inaaj kwaḷọk etan uno in. Ej etan uno in an Jin Parijan. Kilen perbal ṇe ilik bōktok im kareke ippān jilu jibukwi kilen im ora kōn dān in aebōj im likūt ilo juon ḷatōñ ej katuwōj lọjilñin. Ālikin an tōprak men kein, jej kapit armej rot enaaj bōk nañinmej in. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Koṃṃool. Koṃṃool, Christina. Uno eo kein kajuon im ear waḷọk jān kobban Alele in an leḷḷap rein ej uno kaṇ an Jin Parijan. Rainin, ekanooj in pen am deḷọñḷọk aujpitōḷ, kōn ke ejjab eṃṃan ippān ṃōn an taktō. Ebar ejjeḷọk juon kōjekkar, ak kwōj bōk ñan wōn ke kwōmake. Ewi uno ko kwaar kōnono ṇa ilowaan tōl Alele ṇe aṃ? Ilowaan Alele in ewōr juon ḷat. Ekkar ñan kōmeḷeḷe ñan ledik ko. Ḷat in rej katuwōj tok jān lọjilñin. Kōmeḷeḷe bwe lale bwe en jab waḷọk uno in aṃ. Uno eo ej uno pineek, ej men eo ej kōbwebwe ilowaan Alele in an leḷḷap in. Kōn men in, ña inaaj kūr ñan bar juon ledik bwe en tok in kwaḷọk uno in ear pojak kake, ear bōk jān ilowaan Alele in an. Ledik. naaj kūr ñan Kashmir bwe koṃ kwaḷọk nañinmej rot in. Jinoin kijōṃkōn, nañinmej in kijōṃkōn ekkā wōt an waḷọk ippān ajri ko bwebwe. Im kilen leḷọk bwilōñ ñan amiro ajri kōt in, jej jouj bōk aijo in kiiō ñe ej jitōñḷọk ñan kea im kāālōt ippān jilkinḷeeṇ in wōt, jilu in ij lōñtak jān kapit bate en jej buñjāje buno in ñan ie. Ālikin leḷọk im kapilkil ñan ilowaan lọñiin ajri eo ej bōk kain nañinmej wōt in. Koṃṃool, nañinmej eo ear waḷọk kiiō jān ḷadik in, āinwōt ami jeḷā, nañinmej in kijōṃrañ. Im kōmeḷeḷein, eo ej pinjeḷ kaṇe, im pepa kaṇe, jein nañinmej kein. Bwe eḷaññe ejjeḷọk taxi kab bōs, im kwōban tōpar aō hospital, ij adikdik wōj ñan ioon kappeen ṃōṇe iṃōṃ im tūpin tok men kein. Ekwe kiiō ña inaaj leḷọk ñan ajri in kein keemān, ñan an kwaḷọk nañinmej in kein keemān im ear kōpooj tok ñan iien in. Elutok kobban Alele, kwōj bōk ñan ioon ke kwō make, ak tōl mour. Uno in būroṃōj. Jilu jibukwi ṃaar kinejojo, kilen kōṃṃane jej ajjedilikḷọk im joñe. Ālikin bōke jej, ālikin bōke jej, ālikin bōkḷọke jej, ālikin bōkḷọke jej, ālikin bōkḷọke jej, bōkḷọk kōnwōt ippān armej eṇ eḷap an būroṃōj. Nañinmej in būroṃōj raan kein, juon nañinmej eo ekar eḷap an kauwōtata. Emaroñ ejjeḷọk nañinmej, uno kōn nañinmej in i hospital. Ak ekkar ñan ledik e, ekar uno kōn nañinmej in, jibukwi maroñ jojo ṇe, kilen aṃ bōke, kwōj ajjedilikḷọk. Jabdewōt armej eo iturūṃ kwōj kūttiliek jāne im ajjedilikḷọk im kāāl im jiwe. Bwe en maroñ aṃ, kwōn maroñ in joor jān aṃ nañinmej in kālọk ak būroṃōj. Ekwe nañinmej in āliktata, ña inaaj leḷọk ñan juon iaan ledik ro raar kōpooj tok. Nañinmej eo āliktata, im ear waḷọk, im ej pād lowaan Alele in an rūtto ro. Molly. Nañinmej in ri lọjilñid. Uno ko an nañinmej in, kilin pālpōñ ṇe ilik. Bōktok im kōjeeke iuṃwin aō. Kāre ippān jilu jibukwi kirej ewōr kōn dān in aebōj. Jilu in ij lōñtak jān katin ḷap eṇ. Kōjerbal ḷap eṇ kwōj katuetok jān lọjilñid. Kaṃṃoolol aolep ajri ro raar bōk kuṇaer ilo jikuuḷ eo ilo Ulipa Public Elementary School ñan pojak in an education ilo jibboñōn rainin. Aolepen jeṃḷọkin program an jikuuḷ in ñan pojak tok iuṃwin tōl im oṇaake an ministry an education kab ro jeban ministry in. Im ear kajjioñ tok in kwaḷọk ijo kuṇaan ekkar ñan ke rainin ej raan eo an education ilowaan jutak kobban Alele in an aelōñ kein. Bar juon alen ikōṇaan kōrọọl ṃaik in ñan en ej kōjeraṃ ilo jibboñōn rainin kōn an kalluḷḷaḷ aolepen program ko an rainin. Ilo etan principal ro kab staff eo kab ri-jikuuḷ ro, kōmij barāinwōt lewōj am kaṃṃoolol koṃ ro raar roñjake program in an jikuuḷ in. Koṃ kanooj in eṃṃool. Jej kaṃṃoolol ñan bukwōn in Ulipa Elementary School. Koṃeañ jeḷā ke errein ej men ko me jekōn mour kaki etto, jajeḷā ibōk taktō. Im men eo enaaj ejjeḷọk black magic ak āinwōt ami roñjake Wāween Elementary School, epojak ilo kiiō ñan an kwaḷọk kōtpojak ko an. Aer kwaḷọk jidik. Jenaaj ṃokta letok jeṃaan kaṃṃoolol eo ñan irooj ro ad. Aolepen ri-teej rein aer raar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Joḷọk bōd jidik kōn jet ḷakatoktok ko ikijjien, ña ij jab lukkuun jeḷā ta eo ṃōn ña ij letak ij ṃōk bwe in kōṃṃan jikin aō kūr ñan kūr eo. Ekwe inaaj bar wōnṃaanḷọk kōn bar juon alen lewōj kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol ippān raelep rein. Ri-kōnono raelep rein. Kiiō, elōñ, ewōr bar jidik ijo ña ij ba. Ejjeḷọk bar jikuuḷ eo raelep, kar kōṇaan kwaḷọk jidik. Lewōj kaṃṃoolol eo ñan er. Enaaj itok ajri eo enaaj kwaḷọk eo me itok ikijjien im kwaḷọk. Ñan aelōñ an ta me eḷaññe bwe en wōnṃaanḷọk kōn ej kwaḷọk wōn eo me epojak ñan iien in. Bwe bar kanooj in men ña inaaj ba bwe eṃōj an principal eo an Raelep Elementary School wōnṃaanḷọk kōn aolepen kaalijjoon. Bōtaab iuṃwin ejja lutōk in an kobban Alele wōt. Raelep Elementary School ejjab kōṇaan door ijoan, ak ekōṇaan kwaḷọk ilo elōñ ejjab uno wōt, ak ikkure ko ad, im aḷ ko ad makmake ilo Ṃajeḷ in. Enaaj alikkar ippān men kein ej wōnṃaanḷọk. Education Department eo, ilo etan National Federal Local Government, eo im Raelep Public Elementary School, ej pād iuṃwin karōk im oṇaake ko an, im eḷaptata ñan kien eo an, āinwōt ke men kein otemjej rej itok, āinwōt ke men kein otemjej rej pedped im wawa ioon. Kōmij jab kōṇaan pād wōt ak kōm kōṇaan bōk ijo kuṇaaṃ ilo rainin ñan Alele ak lutōk kobban Alele. Koṃṃool. Kōjām ukōt, jiṃṃun wōdde jippel, jepelpel in kājupān, ṃōṃaan im ḷōmān, kōrā im ri jañin. Rej jet iaan men ko im rej barāinwōt lutōktōk kōn kobban Alele eo ad im rej jokwan kōnnaan ko ad ilo aelōñ kein ad. Rainin Rairōk Public, iọkwe ñan koṃ aolep. Rainin Rairōk Public Elementary School ekōṇaan kobban ad ilo rainin ad letok kobban Alele ak raan eo an ṃōṇōṇō. Ajri rein renaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kōn men ko raar kōpooji im men ko raar kōṃṃani ilo jeḷāḷọkjeṇ ko aer. Im kanooj in eṃṃan. Ṃokta ṇae inaaj wōnṃaanḷọk im kwaḷọk kōn jeina, kōn aorōk in jeina. Juon, eḷap an aorōk jeina āinwōt jikin eran ṃōñā ko ilo ijoko ejjeḷọk tebōḷ ie, ak jet men ko rej bōk eran ṃōñā ko ilo iien ko reḷḷap āinwōt keemem ak iien rojer. Ruo, jeina ko rej bar jerbal āinwōt jikin kōjeañ ṃōñā ko im rej aikuj bwe ren maroñ ṃōrā āinwōt bwiro, jānkwōn ak eō. Jilu, jeina ko rej bar jikin jijet ko ilo koba in elōñ armej, ilo koba in elōñ armej im rej barāinwōt ñan iien ko ad kajjojo. Emān, jeina ko rej bar jerbal āinwōt jikin tōrerein ṃōko im rej jerbal āinwōt sañña. Kein bōbrae men ko ṃweied jān bubu ak ṃōrọwin. Ḷalem, jeina ko rej bar jikin jijet, rej bar bōk jikin jea ko im rej jikin jijet ko ilo koba in elōñ armej. Jiljino, jeina ko ekkā kōjerbali ilo aelōñ ko ilikin ñan kōjeje waini im iien waini ko āinwōt ak urori waini ko reṃōrā im repojak ñan aer toon. Koṃ kanooj in eṃṃan. Ṃokta ke iọkwe eo eṃṃan tata ñan aolep ro im raar kobatok ilo iien in ad letok kobban Alele. Men eo im iar kōpooj tok ñan iien in ej ke step ko ñan āe jeina ak kōṃṃan jeina. Step kein kajuon. Kāālōt ruo kūmej ko raetok im jeke. Step kein karuo. Likūt iuṃwin aḷ im kamedeḷọk kūmej eo ak idañ tarrin 3 ñan 4 awa. Step kein kajilu. Jemakle itu juon im juon ilo kūmej eo ak pepe eo. Step kein kaemān. Kobaik ṃōttan ko ruo raar ekejel ak eddep ilo pepe eo. Step kein kaḷalem. Jino ejṃaanḷọk im ejjeḷọk ñan jabōn kūmej ko kajjojo. Step kein kajiljino. Tūrpe tōrerein jabōn ko ruo ñan kadedeḷọk jeina eo. Eñin ej men eo im iar kōpooj tok ñan iien in ad letok kobban Alele. Jej bōk ñan wōn? Ej kin im an wōn kein? Men eo, koṃ kanooj in eṃṃool. Juon, men eo ṃoktata kwōj aikuj kōṃṃane, kāālōt aḷaḷ eo ejiṃwe an eddekḷọk kōn joñan mijel in ej 1 jimettan lọñan 2 centimeter, emaroñ bar mijelḷọk jān joñan in. Ko kwōj kōṇaan unin ej itok wōt jān joñan aetokin aḷaḷ ko kwōj kōṇaan bwe en aetokin unin. Ekili aḷaḷ ko kōn naip, ak eṃṃanḷọk eḷaññe rejjab ekili bwe en pen aer eọti aḷaḷ ko ippān doon. Ruo, kubwili aḷaḷ ko bwe ren kaalikkar joñan doulul eo an u eo. Lukwōji ṃaan aḷaḷ ko ippān eo juon im ej kobatok wōt bwe en itu laḷ in u eo. Jilu, bar letok juon aḷaḷ im lukwōje ilo aṃ kōttar ilo tu aetokin u eo ṃaanḷọk likḷọk. Aḷaḷ kein ej kaalikkar joñan u eo. Barāinwōt aḷaḷ in ej kaidikdik eo ṃoktata im aolep kaidikdik ko rej kaalikkar ak kwaḷọk doulul eo an u eo ippān bar juon ak ruo alen ilo ejaokin u in. Emān, ejino u in ippān aḷaḷ ko rej kaalikkar doulul ippān ko rej ettōr ioer ṃaanḷọk im likḷọk ko im rej kaalikkar joñan emmejọ in kaidikdik ko im rej kwaḷọk mejān u eo. Eḷaññe enaaj emmejọ kaidikdik ko, kaidikdik kein innām enaaj pidodo an ko ekiiō. Enaaj barāinwōt pidodo an ek ko rupe ilo iien eo, iien ko eḷaññe u eo enaaj lujejjet ak lōñ kobban u eo. Ḷalem, ilo ejaokin u in wōt ebar wōr jet aḷaḷ ko rej bar eọeo āinwōt bar ejaokin u in. Im aḷaḷ ko rej ḷoor wōt emmejọ eo an aolep kaidikdik ko wōj ilo ānbwinnin u in. Aḷaḷ kein rej pinjal iṃaan im ḷọkwan u in. Bōtaab aḷaḷ kein itu iṃaan in u in rej eọeo im kōṃṃan jikin bōro eo. Ijo im ek ko rej deḷọñtok im jāmin bar rọọl. Koṃ eṃṃool. Ikōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol ḷōmṇak ro ñan koṃ otemjej. Koṃ ar bwilōñ ilo iien in jej jeḷā ilo kobban Alele. Kiiō ña ij itok ñan aō kwaḷọk kōn aorōk ko aorōk in u. Juon, u ej juon kein aorōk eo im ej ṃōttan wōt jidik, ejako jān iaan men in kapeel ko jaar jolōt jān ro jibwilōñ jiṃṃaad. Ilo ṃool eo jej kōṃṃane wiaik āinwōt aō kōnono kobban jet. Bōtaab ilo ad kōjerbal āinwōt kein aorōk. Enañin lōñ armej ak aelōñ ko rej kōjerbale ilo wōt raan kein. Ruo, u in kōnono kake ilo ṃool. Ejjeḷọk oṇāān im men eo eṃṃantata kake ej make eọñōd ñan e. Im ejjeḷọk juon ak ruo eṃṃaan ro rej eọñōd ñan e. Barāinwōt, epejjek ak ṇojak jān men in mour ko rekajoor ilo aer. Remaroñ in kọkkure ak rupe. Epidodo, eḷaññe jenaaj keidi u in ippān ukaetok, epidodo an naaj ri bok eo, ak eḷaññe u eo, Epen an ruj, kōnke eroñōj kab penjak ijo ej kade ilo an libobo kōn dekā ak bar ko rej kalbubuki. Jilu, wi in ej maroñ aujidi ak eaki jabdewōt kain ek ko ilo jet iien rej jikin ijoko repijpij ak kōppāāl. Remaroñ lo jikin deḷọñ eo im kōjnā etan bōro. Joñan ej maroñ powe dāp ak dāp ko rekilep im aetok kab ek ko rejjab maroñ powe ilo kāāj ko jabdewōt rōttaer. Emān, wi in ej kōṃṃan jān raan wōjke eo jej ṇa etan kōñe. Im ejjab maroñ jojo ilọjet im pidodo ak ḷọjet. Men eo ej dāpij aḷaḷ ko ie, men eo jej ṇa etan ekwaḷ ak kọwaḷ, kajin eo adeañ ilo raan kein. Ilo jikuuḷ eo ad wōj juon ilo Rairōk, kōmij bar kōṃṃan u āinwōt an juon iaan men in kapeel ko ad rej itōn jakoḷọk iuṃwin tōl im karōk ko an Mr. M.G. Clement. Im jitōnbōro kōṇo. Ro rej lolorjake men in kapeel ko ad im men ṃanit ko ad. Barāinwōt, aolep men in kapeel kein rainin rej waḷọk ilo unin tōl ṇe. Rej waḷọk ilo, rej lutōk kobban Alele. Rej pedped wōt iuṃwin unin tōl ṇe an rainin im jej bōk ñan wōn? An wōn kein? Kōjeañ wōt im kōkkaar eṃṃool. Kaṃṃoolol ajri rein raar bōk kuṇaer epen jidik im rej katak āinwōt an ṃantin Ṃajeḷ kapeel kein ad itōn jakoḷọk kiiō, rej katak, rej akaltak, rej bar itōn jino āinwōt an kar ro jet iṃaanḷọk ba ke ej itōn jakoḷọk. Ak kiiō jej bar kōrọọltok kajjōḷ, kajjōḷ ren bar jino jān jino in. En jab men eo rej jeḷọk ak jen bar kōṃṃan āinwōt kar ṃokta. Ij kaṃṃoolol member in PTA an Rairōk. Minister in an Education enaaj kajjioñ jibtata aolepen ministry ko jet. Juon lejān eo jān bukwōn in Ajeltake. Etan in Limejokded kab juon nejin likao Radiminmin eo rej ṇa etan Toltol Ipen. Āinwōt ami meḷeḷe kōn kar bwebwenato in ear tōpar jāne jān Ajeltake. Elōñ bwebwenato ko raar kwaḷọk ilo tōre ko rejjeṃḷọk reṃṃan, rennọ, retōñal. Ak koṃ ej reitok im lo ije kiiō, eṃōj aer jino ṃadṃōd tok. Elutōkḷọk naan ṇe rej ba kobban Alele. Ṃokta inaaj letok im ṃadḷe tok kōn naan in Alele. Elutōkḷọk rainin kōn kobban Alele. Alele āinwōt ad meḷeḷe kōn ṃanit in ad. Ej men eo eaorōk tata im ej wōj jined. Ekkar ñan ṃanit in ad. Alele ej juon men eo eaorōk tata im ej neen men ko Kein jerbal ko raorōk an jinen. Likao in kab jinen. Bwebwenato in ej roñjake kiiō. Rainin, jekōṇaan ñe eṃōj an itok ri-kakke ri-adeañ aṃ aolepen laḷ ko jet. Im itok jeraaddik ṃanit kein ad jekdọọn. Ak juon men eḷap aō bōktok rainin, eḷaññe kwōjaje kajjien juon, kwōnaaj ba, kwe kar ḷadik in ia, kab ḷadik in ia, kab bwitta, kōnke ej itok jān jinen. Ej itok jān kobban Alele. Ej itok jān kobban Alele. Eḷaññe kwōnaaj etal im kōpeljojoḷọk buḷōn aṃ ñan Anij ewōr ettoḷọk, kwōnaaj ba ḷadik in ia. Kwōnaaj ba ḷadik in Ṃajeḷ. Kōnke ej ḷoor bwij, ejjab ḷoor bōtōktōk. Kwōnaaj ba ej itok jān Ṃajeḷ. Bwij ej itok jān ia, Church Mother Marshall Islands. Rainin jej itok kiiō ñan ad likūtḷọk kobban lijjilōk in an ṃaṃa im būbū. Ak rainin ṃokta tok ajri. Ṃokta ñan ad kwaḷọk ñan ajri rein, leḷọk iien in ñan ajri rein, ñan kajjitōk ippān leḷọk eo jinen ajri rein. Bwe en wōnṃaantak im kwaḷọk kobban iien in. Eo jinen ajri rein. Ilo tōre in, ej pād wōt ilo aḷe in Baude, ekkar ñan ṃanit. Im ilo etan principal eo an jikuuḷ eo ad kōn Alele kake, kajjojo rikaki ro, kajjojo rijikuuḷ ro barāinwōt. Kōmij kobaḷọk wōt ippān meḷeḷe ko reṃṃan kōn jinoin iien in, kōn ṃaan tōre in. Kōmij jab itok bwe kōmin kwaḷọk etan make, ak kōmij itok bwe kōmin kobawōj ippemi āinwōt ke jej juon wōt ilo laḷ in ad, ilo kotak ṃanit ko ad reṃṃan, im ippān doon, im iọkiọkwe doon jān ijo eṃ ilaḷ ilo bōro ko kajjojo, kotak iien in ad, āinwōt ke elutōk kobban Alele kōn men ko reṃṃan tok ñan kōj, im jān kōj ñan ro reutiej, im jān ro reutiej, im ñan ro reokta, im ñan aolepen kōj wōj, raelep, ratak, eañ kab rak, jej ippān doon ilo rainin. Ekwe, ewōr jidikdik jerbal kein iṃaan mien ajri rein, ko me rekar kōṃṃane jān peier make. Kōmij jab maroñ in bōk iien, āinwōt ke edik im kōmeḷeḷe jikin kōṃṃani, ak kōm kōṇaan itok wōt bwe kōmin kwaḷọk jidikdik katak ko kōmij bōki ilo am pād im katakin er ilo raan in katak ko ilo kajjojo raan in jikuuḷ ko. Men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool. Ekwe, inaaj kajjitōk ippān ajri rein rej dik ṃoktata. Rein rej pād ilo kilaaj 1. Aolepen group eo ijin iṃaan, ajri rein iṃaan. Rej kilaaj 1 eo ilo bukwōn in Ajeltake. Ajri raṇ. Roñjake ajri. Ajri raṇ reṃṃan. Ilo ami iioon juon armej, koṃij eḷḷāḷọk jān er ke koṃij ba ta ñan er? Ilo ami iioon ruo armej, koṃij ba ta? Iọkwe. Im jilu armej? Iọkwe. Ilo ami iioon juon armej, koṃij ba ta? Ruo armej? Jilu armej? Im emān armej? Eṃṃan. Ekwe, kobatok wōt ippān ikkure ko rekar waḷọk iṃaan ilo wāween ad ippān doon kōn jet wāween ko reḷḷap ilo ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in. Eñin ej juon jerbal eo eḷap im kōjwōj ej aikuj in ain doon, ej kōn jerbal in jekjek wa. Im jelukkuun jeḷā bwe ilo jekjek wa, jet jerbal ko reḷḷap ilo Ṃajeḷ in, jej aikuj in lale ruo nukun bwe jen ippān doon ñan ad bwilli wa eṇ. Ekwe, jej itok kiiō ajri raṇ ñan ad bwilli wa eṇ. kar ña an kajjojo men ba bwe lime jokde, im tōltōl eo jān rej itok kiin. Ajri ro jibwin lime jokde remoottok ije. Rej itok jān Ajeltake. Tōltōl eo jān ej pād ilo Ajeltake juon im eban kōṃṃeer. Ñe koṃ naaj lo ṃweeṇ me elōñ bok iarin, eḷap bok eo iarin, ekwe kūpkūpin neen ḷeo tōltōl eo jān. Im ajri ro nejin tōltōl eo jān rej itok ilo raelep in rainin. Ekwe, kwaḷọk ṃōk ruo ro an tōltōl eo jān ajri raṇ. Kaṃṃoolol aolep ro raar jouj im roñjake program jidikdik eo, pojak jidikdik eo jān ajri rein nejin ilo Ajeltake. Koṃ kanooj in eṃṃool. Litūtū, litūtū. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin aolepen pojak an tōltōl eo jān. Im kiiō rej tok ñan watōḷ juon al, eñin ej jeṃḷọkin. Ajri rein jān kiiō ej ajri ro jān bukwōn in Taiḷak in. Ro rej pād ilo jikuuḷ an Jere ilo Taiḷak. Ilo laajrak in aer ijin, ewōr ruo laajrak ko. Ilo jar eo, jar eo me jaar lōñ waan. Im kiiō ekwe etar juon leḷḷap ippāer, leḷḷap eo jibwier. Im koṃ lale ije leḷḷap eo jibwier im ej jijet ioḷaḷ in. Ak ajri ro, ñe tujabwier ej, ej kwaḷọk kōn wāween kōn likijela ko an armej ro ilo raan ko rej jeṃaanḷọk. Āinwōt irooj ro, ro rej kobaikḷọk ro aer ippān doon ilo jabdewōt iien ko ekkar, eḷaññe irooj ro rej kile bwe rej aikuj in koba ippān doon. Ije ewōr juon irooj kab ḷalem, ḷalem aḷap. Ilo aer āindein ije rej kweilọk. Unin kōnono an jikuuḷ in ej itok wōt iuṃwin kōnono ṇe an rainin eo me ej ba, jej bōk ñan Ekwe jikuuḷ in ear uwaake ke ejjeḷọk bar iien jemaroñ in bōk ñan e. Ak eḷaññe ejjab debwebwe kab ḷajiṃṃaan. Kōn men in naan eo an ajri ke ej ba pitōk pein bwebwe kab jiṃṃaan. Im kiiō koṃ naaj lale jeinabōj, ewōr juon kōrkōr im ewōr jilu naan ko rej ettōr ikijjien wa e. Naan eo juon ej wadikdik. Eo juon ej tōplediak. Im eo juon alwiej. Kōmij jab itok bwe kōmin naaj kōmeḷeḷeik naan kein ak kōm naaj lukkuun kwaḷọk ilo wāween aer kar kōjerbali im wāween ko ekkar ñan e. Im inaaj kūr kiiō leddik rein bwe ren kajjioñ wanlōñḷọk ilo wa e. Im leddik ro raar pojak ñan wa in, jouj im etal ñan wa in. Jouj im etal ñan wa in im uwe kiiō ilo wa in. Koṃ naaj lale leddik rein. Leddik rein rej itok jān kajjojo jikin ko, ejjab jet ro me rej itok jān jukjuk im pād eo an libwebwe im ḷajiṃṃaan. Ak leddik ro rej itok jān bōlen turin bọb im jekar. Maroñ in jekar ilo etan jekar, jakro im jekar. Koṃ naaj lale leddik eo pāllōñ ioon men eṇ. Leddik eṇ leddik eo ej kwaḷọk kōn ta in tōplediak. Eḷaññe ajri raṇ, ajri in Rita im Wilkam ijekaṇ, Loram ijekaṇ raar jaje ta in tōplediak. Koṃ reiḷọk im lale leddik eṇ. Ilo kar iien ko etto, elukkuun moot im ṃō an juon armej leddik ḷaptata kōrā pād ijekaṇ elōñ ilo wa kaṇ im jekar rotation. Im etetal, etetal ilo wa kaṇ. Koṃ naaj lale leddik eo juon ilo ioon wa e, ioon kōrkōr e. Ej kwaḷọk kadkadin naan in wadikdik. Eṃōj an jijet im kattoto neen ṇa ije. Ej ṃōttan naan ko rebwe aer aorōk ilo kajin kein ad. Im āinwōt iar kwaḷọk ke leddik rein kōn aer itok jān turin bọb im jekar rej jaje ta kein, koṃ naaj lale wāween aer. Kiiō leddik eṇ, leddik eo koṃij lo ioon juon ilōñtata im ej jiped ñiin im ej kōnono keroro jān im kọkkure ṃanit. Leddik eṇ ej itok ikijjien naan ṇe rej ba alwiej. Koṃ lale wāween aer kar diwōjḷọk jān ijin, jān lowaan ṃwiin ak jān je raar etal rej jeḷọk, ejjeḷọk juon jekjekin ṃanit eo raar bōk im diwōj kake, raar jakkankan iiedde eo, ak rej diwōj im etal im lo wa kaṇ iar im etal im tallōñ raer. Ak irooj meñe, irooj ro im kab aḷap ro rej kweilọk ije iien eo ak kōn aer jaje ta kein. Eñin leddik eo, eñin koṃ naaj lale, eñin eo kab tōplediak ijeṇ ak iien juon eñin ej wadikdik im lu eo eñin ej alwiej bajjek ijekaṇ iju ṃōjatoto. Im ijellọkin men kein enaaj peḷḷọk juon al ṃokta. Al in enaaj kabbokbok wōn ekkar ñan naan kein. Im inaaj kūr ñan jeran al e kiiō bwe ren al. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt im al. Koṃ naaj lale al in im naan kein ilowaan. Im naaj bōk naan kaṇe jilu ṃokta. Ilo leddik raṇ ippān kōrkōr eṇ kab leddik eo juon lōñ. Wadikdik. Eñin tōplediak, uwe. Bar tōplediak juon alen. Koṃ reiḷọk im lale kiiō. Ekabwilōñ. Meñe rej ba ejaje ṃanit ak Ejjañin roñ. Unin kōn ke ej pitōk pein bōbū im jiṃṃa. Jeṃaran raar jab pitōk pein bōbū im jiṃṃa. Ijo jikin. Ejjab kiiō. Eṃṃan ke jeṃṃool men in ke ñe kwōjab pitōk pein bōbū im jiṃṃa, kwōnaaj āinwōt liṃaraṇ ioon wa ṇe. A lale ṃōk ñe jenaaj pitōk pein bōbū im jiṃṃa, naaj ṃōk lale ṃōk kiiō eñṇe ṃaantak. Koṃ lale ṃōk ṃaantak, eñṇe ṃaantak, lale, ej itok jān ippān bōbū im jiṃṃa. Eñṇe. Lale ṃōk, lale ṃōk. Lale ṃōk, lale ṃōk. Eṃṃool ke ejjab wāween in, eñin ej jeṃḷọkin ikkure an ajri ro ilo Teba. Anij en eṃṃool. Ajri ro, bar joñan ñe koṃ naaj jab pitōk pein bōbū im jiṃṃa, ñe koṃ naaj roñjake koṃ naaj jeḷā ṃanit. Jeḷā kaṃṃoolol ñan kumi an tier. Eḷap an eṃṃan pojak eo aer ñan ri-kalliṃur rainin im kiiō jej itok ñan ad lale pojak ko an jikuuḷ eo jān Wōja. Bar juon alen lewōj naan in iọkwe im karuwainene ñan aolep ro raar kobatok ilo iien in an lutōk kobban Alele. Juon iaan jikuuḷ ko ami me ej pād ilo Mājro in, Wōja Elementary School, epojak kiiō ñan an kwaḷọk pojak jidikdik in an eo me raar kōpooj ñan rainin. Im jekōṇaan kakeememej aolep bwe rainin ej raan in kautiej ṃanit im jen keememeje bwe ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein ad otemjeḷọk, jen kile ke ṃanit eo ad ej men eo eaorōk tata. Ijo me jaar ejaake jeḷāḷọkjeṇ, karijer, iọkwe, im wāween ko jet me ri-Ṃajeḷ rej kōṃṃani ilo ṃakūtkūt ko im barāinwōt itoknōm ko aer. Im ilo iien in ṃokta jān an ajri rein wōnṃaanḷọk im kwaḷọk pojak in aer me ejjab juon pojak eo enaaj aetok im toḷ emān, bōtaab Jān ijo eṃwilaḷ tata ilo ḷōmṇak ko aer raar kōṇaan kobatok im kobaḷọk ippān jikuuḷ ko jet me raar bōk kuṇaer ilo iien in eḷap im aorōk ilo ad jiṃor keememej ṃantin aelōñ kein. Ilo iien in, inaaj leḷọk ñan ri-jikuuḷ rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk tojak in aer. Ṃoktata ikōṇaan lewōj an ri-jikuuḷ in iọkwe, ri-jikuuḷ in Laura, wōj an iọkwe koṃ aolep. Eta in Melissa Zion, iar maroñ in kōpooj tojak eo an ri-jikuuḷ in Wōja. Ṃanit ej pālpāl ioon kajin im kapeel ko an ri-Ṃajeḷ. Jej bōk ñan wōn bwe jen maroñ in bōk, maroñ in bōk dāpij, maroñ in dāpij ṃanit im imminene ko jaar jolōt jān ro jibwil im jiṃṃaad āinwōt an Anij kar kōjeraaṃṃan er im aelōñ kein. Ilo tūkadin inaaj kwaḷọk kōn juon iaan ellolo im kapeel ko an ri-Ṃajeḷ im enañin ḷot ilo jeḷā ko ad ej kajjojo ilo rainin. Anidep ej juon iaan ikkure ko an ri-Ṃajeḷ makemake im jej kile bwe jodikdik ro ad rejjab kōjerbale rainin. Men in ej kwaḷọk ke jej jab dāpij jeḷā in imminene ko ad. Kajjitōk eo ilo rainin, jej bōk ñan wōn ilo ṃool, eḷaññe ejjab kōj im dāpij ṃanit eo kiiō,